possible put better, yeah? You need to put better. This from the like this or for more. Yeah. Yeah, yeah. Now. Okay. Järkynä. Pakki minä. Saan auto üles, näged et. Ja üks asja ongi veel. Jah. Noh, kiirta, ruttu, ruttu, ruttu. Varem tuli takso, mulle ei vihka nii inimesi, kes tuleb varem. Hakka pihta. Jaa. Mis krubinad? Mis libatooni? Jah, sinu voodi peal. Jah, sa ei taha neid peal. Ma ei ole mõtlema midagi. Mikki ei mõtle kunagi nii. Ma ei taha, Mikki ei söö. Sa ei söö neid. Ma tund sõõma siia. Mikki tuli sõitma. Mikki juba õlub. Ma söön siis ise ära. Ei ole. Ja mõtled Mikku peale. Mikki helista, kui sa kõttu ja ma söön ära. Jah. Õige armaltus, nii toidabki. Aga kus tal, miks sul ei ole seda turvist? Ma ei kuku, ma sõidan nii aeglaselt, nemad põhutavad üle kukkuda. Kirsa paneb ees ja minema. Ta tegelikult sõidab kõige kiiremini meist. Aga sul, aga kus sul risk oli? Mine võtta autosse, siin muidu pidi lubatagi. Uks kinni. Lähme. Oota, ma olin saanud. Äkül, kus pult on? Sinu käes? Ei, seal kasti peal. Aga ei ole, see on pult olla. Ei, ma võtsin ära tal. See on meil nüüd uus tiimi buss. Täiuslik, noh. Üks pandi kinni. Ma lastin maa peal. Aga noh, oota, kui ta istad ka veel ei oleks, siis võiks vabalt panna veel kuregi 2-3 meetrit. Et päris mäkki üles ei jõudnud. Ma arvan, et... Kets hakkas ringi käima. Mingid odavad poltlased, mingid eriti odavad poltlased. Anna see teine olt poltlased. Taga sild ainult. Nii raske mõju tõstagi seda kahe käe. Kurat, see on nii... No, need on head rehkid. Kelle omad need? Esimesed 30 meetrit on tõusnud tehtud. Või jalg on kõva veel. See on Aania Savi. Ei ole Aania. Äge. Neli minna, neli kiltsa. Neli kiltsa, neli seda tõusu. No siia nii jõudsime Mersuga. Kõik libe tatt on. Savine. Mul ei käi rattad ringi enam. Kuradi, kurat. Rääkimata siis veel alla sõidust. Äkki... Mõtlen, kas ma olen mõtled seda nelja kiltsi siin maantel kunnida? Ei, no kõik on kinni ju. Jah. Hakkame kohe kusk saada meid alla sõitma. See kumm võtab eriti. No kõik võtab. Kõik võtab. Jah. Et õnneks hakkas mingi betoon tee. Loodame siis, et see läheb üles välja. Ja see hullus lõpeb. Aga kurat, ilm on hea. No, ei küll meil, eh? Ilm on hea. Laps sõidustab, mis kõrge levi jõu? Vaikta järve. Kliinik. Tuul. Lihmaga siia raami küll. Oota, ma siis näitan, kuidas see töötab. Trailforce selle kirjas, et ideaaltingimused olid 6 kuud tagasi. Lükka natuke tagasi. 6 kuud tagasi. Ideaaltingimused. Praegu ongi teal täna natukene. Profidel on mingi... Selle koha peal... Püksid... Alukad on miieksi kohe. Selle koha peal ma jääs... Aitäh, Hardi, sulle! Palun! Selle koha peal... See teen on see eest. Kliinik tuul. Asi esimesega pole see läda. Sa võid rahvale ka seda tööriista näidata. Palun! Noh, see oli näha. Spetsiom. Me oleme poole peal. See tuleb Eestisse kaasa, mul on ikka tunne. Ja seda hakatakse siin müüma. Hea nurgaga tööriist. Täiega, kus oli see ergonoomilise käe pidemega veel. No rõõmsad näevad, poisi! Üks mees sõidab, vaata! Jalutajad! Hehehe!
Milline mõnus udu, aga ma ei tea, kas mul on kas said minu prillid on uduses või on ikka päriselt. Ei, ma olen udu sees. Ma ikka õige mägi. Täiesti õige koht. Oli võit või? Jah. Ei. Rohti või meie. 150 meetrit on veel linn. Mööda seda jalg tõige. Tahaksid või? Vaata, mis ta näitab aega on kirjas, kui siin ei ole. Saaks siia aeda panna. Et võib öelda, et oleme tipus. Seda mõnus asfalt tee tuleb. Ja asfalt tee tuleb siia üles. Kus me tulime? Me tulime otse teed. Me tulime otse teed. Ja tee ei käi ringi. Seda on aga otsin silt. Noh. See on tund aega ja valmis. Kaksid kõik mõnus on kuuma. Näe, see ei ole 80 meetri, et saab. Näe, kus kui lähed. Must ja punane tahad laiali. Et siis saab... siis seal sõisnud. Seal on mingi ilus vaate kohti. Ardi pani minema juba. Ardi tahtis tipus ära käia. Kas on tõsnud? Seal ei... vaadet ei ole ja sinna ei ole mõtet mingi. Ma panen võtta siia. Sa võid käia, me ootame. On, ma ei viitsi, et te ootab nii kaua. Me joome õlle nii kaua. Läks jala ette. Ase. Saan nii kui ära. Tipu õlle. Mõnus või? Naudi vaade. Linn on seal. Vaadake, milline vaade. Linn on seal. Mis linn on? Ja siit läheb siis rada. Alguses musta ütles raida. Palju see musta on siit? Paarsada meetrit musta ja siis... Lehtik oli paarsada. Lähme ära punase peale. Väge, mehed! See on taas ära isk! Jalad sinna keskele! Ei, väike kinni natuke lihtsalt! Wow! Väga värk! Oh, see on kuule! See on mida vaatame seal. Ui! Siia oligi vaja tulla! Meil on vägedad, aga nägite see... Kivi on ikka libe. Kivi oli libe, ma tahtsin ka öelda. Lõmbas korra sinna vastu, õnneks on ka ränk. Kiitos puu! Ilus puu. Oh jaa, lõhle. Oh, piparmint. Nii, leidsime musta raja alguses. Kuda? Ma on rang luu haige, ma ei saa võtta. On ta sul mingi kergeita või? Juhan tõst. Rasket tõesti, küll tõsta ei tõsta. Ui! Ei, võrreldes minu rattaga. Teid sa haige nii. Kaks pakki piima kaasas. Nii kirge asja ei võinud, see on sõike. Kivid on libedad, jah? Vau! Mida ekki? Nelja paaga, tuli see libe koht. Mis see mustast veel karmima variant on? Double black. Lilla. Siit siis alla, tundub. Pigem lilla minema, kui must tuleb.
aga meil on praegu must tulev. Äge! Selle kuuesega lennu jaam. Osta raid! Kule päike hakkab välja tõenud, tehti perse. See on küll äge, noh. Jumala maailma selva. Seita väga palju saa, aga... See on lahe. Ja vaadake, linn on seal taga, järgmise mäe taga veel. Ulme! Vaata nüüd, noh! Oma, kuule, kuule! See on see hea koht! Wow! Siin on kõik pausid ja õlle alust! Wow! Mida need kitsed siin katsid? Ilus! Nice view! Kitsed seda aru, siin on ilus! Vaat ilus nägi! Jõgi või on tee! Oma! Oma! Kuule, siin peab. Kivi on kuiv. Ja jah, kui ta kuiv on, siis ta peab. Eile me olime seal. Me olime seal teiste mägedid. Tekki selle ei. Pool pead. 3000. Oli ma proovin. Aga sai, Mikk! Oota, lase! Olele poodi! Tõmbas vastu! Ui, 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 ui! Oota, ma lähen! Oi! Kuule! Siin on köis lauda! Köis on all! Ei, köis on siin kõrval, et sa saaksid üle! Ma ei saa siit mahagi! Siis saaks ma läsin ooga! Tegelikult sinna või? Rada läheb siia meelde, kõik muud varianti ei ole. Okei, jah. Ratad alle viskamist, kus kohast see tuleb kaljust otsa üles. No siit läheb rada, no näha on. Siin pole küsimustki. Äkki mul oli Trail Fork siis. Oli rattavärk välja ja filtreerimata. Või see matkavärk. See oli mist matka must, mitte ratta must. Ma arvan küll. See on see pankrannik ju. Paldiski Tallinn matk. Ainuke vahet, lained ei loksu siin millegi pärast. Jah. Kuul ja kitse. Osta. Rima. Siin läheb juba paremaks. Ma arvan, Mikk sõidab siit. Mikkul on see vaata kahvli nurk kõige parem. Jah, jah. Ma ei hakka raidada läbi tegema. Ja nad muidu sõidaks, kus nagu hoog. See on nagu teadega. Point on, long section of the trail are not rideable.
bike pushing or climbing down is the major problem. I really cannot recommend this one. Päris positiivne või mis? Aga samas, kui saaks eile õhtu seda lugenud, saaks mõelda, et mingi maante vend on siin käinud. No. Et, aga nüüd saad arut tõsine MTB vend on. Tegelikult käis mingi päris vend ikkagi. Päris inimene, mitte need kitsad ei ole kirjutatud. Tänne. Ma oligi kirjutatud, not rideable. No, sa ei usu seda. Ma pole tegema, et ära. Eel töö on meil tehtud vähemalt. Üle pool on ära sõidetud. Ei, ma arvan, et ma tulen järgmisel reisil lastega siia. Milline hunnitu vaade. Ei, no, siin ongi, vaat, siin terve aeg on tegelikult juba äge vaade. Oodas siin kalju serva peal. Ai, Mikk raisk. Mikk parkis ära ennast. Oota, Mikk poiss. Ei saa välja, no. Oota, oota, oota. Üles poole kui pea. Tule, Mikku. Tule aru, ma lihtsalt astusin kivist mööda. Ei, ma nägin, et läksid. Tühe kõrgi kiina nuk. Saatud nagu mööda, väga hea. Päris kormra. Nagu kive ladunud järjest. Jälle vastu kivi. Persi küll, ma ei oska kivi pealt maha tulla. Ei äge. Kaitse täpselt lakkab siit. Ne. Samas jookse kohaga vastu kõrdi. Kivi. Ne. Kukkumine. Kukkumine. Aga siit läheb vist alla. Ja siin on nool. Võga tõnki kukkumine. Ei, ma tahtsin. Tassin korra vaadata, mis on maas on. Juhitlad seened olid. Äge kurv on see. Äge kurv, jah, seda vist nagu hoobest pistelli võtta. Tegelikult võibolla võtab. Ei võtab küll, aga... Perseb loha lasme elu kõdegi. Kurad jäge! Punase rää lõpus, jah? Ma ei tea, see oleks ikka teist paskul. No see oleks olnud ja mingi. Nalja sai kõvasti, minust on see ka nagu. Nüüd esimese pitseeriasse ja mõtleme elule järgi. Nüüd läheb see tee, on siuke hall, pruun, mis iganes tee. Vau, jumal ägeres. Kuule, väga hea koht on see mehed. Hea valik. Magustelt kalli, jah? Ja mis tuleks? Siis tuleb, kui suudame, siis tuleb maitsta. Ja küll palju õnne teile kõigile meie poolt. Või meile kõigile teie poolt. Esimene ring tehtud, jah? Jouu! Tagasi tippu nüüd. Jah, uus kasse. Jouu! Ja põhjan. Kuidas see koka nii lahja on? See on jää, vesi oli sees võibolla. See maksab sama palju kõru, ma kõikud aru, mis ta see võibolla valeta võtti jaotan. Mul on pärmis.
tere siis tulemast meie planeedile. Tilluke säärasin.